Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wal nafa' wal intifa' wal ifada wal istifada wal hasala tamasuk kitabillahi wa sunnati rasulih ibtuqa wajih bihi wa sahbihi al-hadra sayyidina syafi'ina rasulillah alhamdulillah wa sallallahu alaihi wa sallam imam hujjatul islam Muhammad al-Ghazali wa ila ruhil husain bin Abu Rasyadiri wa ila arwahil walidina walidikum wa amwatina wa amwatikum wa amwatil muslimin ammah wa man ammara hadzal masjid sabiqan wa lahiqan wa man tasaddaqa fihi wa man abadallaha fihi innallaha yataghashahum birahmah wal maghfirah wa yaskinuhul jannah wa yakhtim lana wa lakum bil husna fi khairin wa lutfin wa afiyah wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah hadada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bi dawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, muslimin, hadirin jamaah Jumat rahimakumullah. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kurniaan nikmat. Kurniaan terbesarnya adalah nikmat iman dan Islam serta kesempatan kelapangan untuk mengabdikan dan menghambakan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan segala nikmat yang Allah kurniakan kepada kita pandai dalam mensyukurinya, sehinggalah nikmat tersebut dikekalkan ke atas diri kita dan ditambahkan kepada diri kita semua, insya-Allah. Dikarenakan syukur merupakan ghaidul mawjud, sesuatu yang boleh mengikat sesuatu perkara yang dah ada, wasaidul mafqud, dan memburu sesuatu yang belum ada. Bila kita dikurniai nikmat kepada Allah, bila kita dikurniai nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala, kemudian ingin nikmat tersebut kekal bersama kita, tetap bersama kita, maka kita kena mengikatnya. Dan mengikat nikmat tadi caranya adalah mensyukurinya, adalah mensyukuri nikmat itu sendiri. Asyukru ghaidul mawjud, pengikat sesuatu yang dah ada. Dan juga bila kita bersyukur ke atas nikmat, syukur adalah saidul mafqud, memburu sesuatu yang belum ada. Bila kita ada harapan-harapan yang belum sampai, keinginan-keinginan belum tercapai, maka pandai-pandailah bersyukur dulu. Sebab selain bersyukur ini akan menetapkan sesuatu yang dah ada. Sebab kita tak mungkinlah susah-susah payah berburu, kemudian dah dapat dilepas, letih menunggu lama memancing, dapat ikan, dilepaskan ikan tersebut, tak diikat, tak diletak dalam baldi. Buruan tadi tidak diikat, tidak ikat dengan tali, lepas lagi. Itu seakan-akan seperti orang yang diberi nikmat oleh Allah tapi tak pandai dalam bersyukur. Nanti lepas nikmat tadi, akan ditarik balik oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dikatakan uskuru ni'amallah, fa innan ni'ama qalla an ta'uda.
bersyukurlah ke atas nikmat-nikmat Allah, kerana nikmat Allah ni jarang akan balik lagi. Kita masih muda ni, ini kalau nikmat muda dah ditarik, susah nak balik. Bukan susah, dah mustahil sudah. Ni mata masih dapat melihat lagi. Kalau kita tak syukuri dengan cara menggunakannya pada sesuatu yang diridai oleh Allah, maka nanti ditarik, tak baliklah pandangan tadi. Ni kaki dapat berjalan lagi. Kita syukuri berjalan ke tempat yang diridai Allah, masjid, silaturahim, rumah orang tua, rumah ibu ayah, kat suraunya, jamaahnya. Kita syukuri, insya-Allah Allah kekalkan. Nikmat kaki, nikmat dapat berjalan, Allah kekalkan. Nikmat mata bila disyukuri dengan melihat sesuatu yang diridai Allah, Allah kekalkan. Saidul maujud, gaidul maujud, mengikat sesuatu nikmat yang ada. Sebab kalau nikmat tadi tak syukuri, hati-hati, tak pandang muda, tak pandang tua. Bila Allah nak cabut, cabut sudah. Berapa ramai orang yang masih muda lagi dah meninggal, 36 meninggal, 36 dah terkena macam-macam penyakit. Ada orang yang umur 90 lebih, 70 lebih, 80 lebih masih sihat. Ini kenikmatan perlu disyukuri kalau memang ingin kekal kepada kita. Alhasil, syukur itu untuk mengikat nikmat yang sedia ada, dan syukur adalah cara memburu sesuatu yang belum ada. InsyaAllah orang yang pandai bersyukur akan apa? Ditetapkan nikmatnya dan juga didapatkan keinginannya. Ini sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Bila kalian memang pandai bersyukur, niscaya pasti aku tambah nikmat kalian. Tapi bila kufur, mengingkari kepada nikmat itu sendiri, Allah bagi amaran, inna azabi lasyadid, sesungguhnya azabku adalah pedih. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, dihimpunkan kita di masjid, di rumah Allah Subhanahu wa taala, yang sebetulnya masuk rumah Allah pun ada jemputan sebetulnya. Tapi jemputannya itu bukan melalui mesej. Jemputannya itu bukan melalui surat yang tertulis di atas kertas yang dihantar ke rumah masing-masing. Jemputannya adalah panggilan Allah SWT dalam hati orang-orang beriman. Bila dalam perasaan kita teringin atau merasa ada sesuatu yang perlu kita buat, yaitu solat Jumat, ketahuilah itu adalah jemputan Allah. Bila Allah menjemput datang ke rumahnya, agak-agak Allah nak bagi apa? Ini kita ni orang biasa saja, manusia ni. Bila dijemput oleh kawan kita, oleh sahabat kita, atau bahkan oleh orang yang di atas kita, dijemput datang rumahnya, agak-agak kita akan diperlakukan seperti apa kita? Istilahnya menjadi tetamu. Pasti paling kurang ada layanan, disambut di pintunya. Ini malaikat tengah menyambut sekarang hari Jumat. Kalau masuk waktu ini adalah masuk jam pertama, maka nama-nama kita masuk list dapat unta, kan seperti itu kan? Kan malaikat tengah menyambut. Wallahu a'lam, ada yang nampak ke tak ada yang nampak di depan kan? Ditulis satu persatu, fulan bin fulan, fulan bin fulan, itu jemputan Allah. Oh, ini datang jemputan, ini datang jemputan. Awak jam pertama unta, ada lembu, ada kambing, ada ayam, ada telur. Telur mata, ini kesukaan kita ni, tak bertulang kan? Alhasil bukan masalah telur, kambing, ayam atau lembu serta untanya, itu nikmat lebih, itu tambahan ekstra. Yang paling besar adalah jemputan itu sendiri. Jemputan itu sendiri. Oleh sebab itu dikatakan, kalau hati sudah dijemput oleh Allah datang ke rumahnya, maka ketahuilah Allah ingin memberi, Allah ingin mengkurniai,
Allah ingin memberi hadiah. Oleh sebab itu bila datang ke masjid, itu perumpamaannya seperti orang yang datang kepada ke tempat pengobatan, hospital contohnya. Apa harapan dia kalau jumpa kat tempat doktor? Oh, harapan saya mungkin dapat obat supaya sembuh. Harapan orang datang kat bosnya mungkin diterima kerjanya. Ya. Harapan orang ni datang ke rumah orang tuanya mungkin dapat kemaafan orang tuanya. Itu harapan semuanya ni. Itu perlu kita bawa bila kita masuk ke rumah Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila kita dah masuk rumah Allah, kita memenuhi jemputan Allah, Allah ingin memberi, mintalah. Allah ingin membagi, ya memohon kepada Allah, maka Allah pasti memberi. Oleh para ulama dikatakan sesuai dengan yang dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bila ada satu masalah terus minta kepada Allah. Nabi rumahnya dekat dengan masjid, senang solatnya terus ke masjid. Kita agak jauh. Jadi kalau dah datang masjid, itu datang ke masjid dan minta semua masalah kita kepada Allah. Sebab ini rumahnya. Kita adalah tetamu Allah SWT. Tetamu akan dapat pemberian, kan? Tetamu akan dapat agihan dan hadiah. Mudah-mudahan kita semuanya dikurniai oleh Allah Taala segala hajat-hajat kita dan dikabulkan semua doa-doa kita. Baik. Alhasil kita berhimpun di rumah Allah Subhanahu Wa Taala juga pada hari yang mulia, penghulu segala hari, hari Jumaat, yang mana hari Jumaat ini juga dinamakan hari Masjid, Yaumul Masjid, Yaumul Jum'ah. Kenapa dinamakan Jum'ah? Lijtima'in nasi fihi, kerana manusia berhimpun selalunya di hari Jumaat. Jumaat daripada jamaah, perkumpulan, himpunan. Hari Jumaat muslimin berkumpul, berhimpun di rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Juga hari Jumaat disebut Yaumul Masjid. Apa masjid? Tambahan. Ini masjid, ini sebelumnya di depan ini baru renovation, ya kan? Nampak cantik sekarang dah. Lampu-lampu dah masya-Allah perhiasannya. Ini rumah Allah SWT, semakin masa semakin baik. Ditambah baik, ada renovation, ada hiasan dan seterusnya. Kita hari Jumaat ini kesempatan kita untuk memperbaiki, untuk merenovasi rumah akhirat kita. Dahlah hari Isnin kerja, Selasa kerja, Rabu sama, Khamis pun sama, nanti Sabtu weekend pula nak makan angin, Ahadnya makan udara. Alhasil bila nak ibadah kita? Hari Jumaat adalah hari kesempatan kita untuk menghias rumah kita. Yaumul Masjid. Tak, kalau Masjid At-Taqwa atau masjid yang lain itu ada yang akan selalu baik pulihkan atau selalu mempercantiknya. Tapi ingat, rumah kita di akhirat tak ada yang akan memperbaikinya, melainkan diri kita sendiri. Maka sama-sama kita tengok apa cerita dengan bacaan Al-Quran kita, lebih-lebih di hari Jumaat. Hari Jumaat adakah sama dengan hari Isnin? Yang bila hari Isnin tak sempat, Black Monday ke, ya, tak sempat lah Ustaz, banyak kerja lagi nak baca Quran. Hari Jumaat apa cerita dengan Al-Quran? Ingat, Al-Quran memberi syafaat. Bila kita tak baca Al-Quran, ya tak akan ada yang menolong kita nantinya. Alhasil kesempatan bagi kita di hari Jumaat untuk menambahkan amalan-amalan kita. Yaumul Masjid. Ada istilah tambahan, ini adalah tambahan untuk tambahan masa untuk ibadah kepada hamba-hambanya, untuk ibadah kepada semua manusia. Ada istilah Yaumul Masjid adalah tambahan pahala. Tambahan pahala. Istilahnya Allah SWT akan memberikan pahala di hari Jumaat yang tidak diberikan di hari yang lain. Orang baca Al-Quran hari Isnin,
hari Selasa, Rabu atau Khamis, dan juga dia baca Al-Quran di hari Jumaat, itu pahalanya tak sama. Yang hari Jumaat mazid, tambahan pahalanya. Orang sedekah hari Khamis, hari Rabu, dan juga dia sedekah hari Jumaat, sedekah di hari Jumaat tak sama pahalanya dengan sedekah di hari yang lain. Orang yang bersolawat ke atas baginda Nabi di hari Jumaat di hari lain tak sama pahala solawatnya ketika dia mengucapkan atau bersolawat di hari Jumaat. Itu disebutkan yaumal mazid. Maka di hari ini kita memang sangat-sangat digalakkan, dianjurkan untuk memperbanyak segala jenis ibadah kita, baik ibadah ucapan, berzikir, baik ibadah perbuatan, kita sedekah atau tolong orang, dan ibadah yang lain seperti tafakur, berfikir tentang nikmat Allah Subhanahu wa taala supaya kita dapat mensyukuri segala nikmatnya. Wa yusamma hadzal yawm yaumal mazid, dinamakan hari ini adalah yaumul mazid. Baik. Khassallahu azza wa jalla bihi hadhil ummah. Allah Subhanahu wa taala mengkhususkan hari ini ya, hanya untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang dapat keutamaan fadilah hari Jumaat hanya kita, umat Rasulullah. Umat Nabi sebelum Nabi Muhammad tak dapat kekhususan hari Jumaat. Ini satu nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Kemudian apa yang perlu kita buat di hari Jumaat? Ini mungkin pernah disampaikan juga untuk mengingatkan ya. Yang perlu kita buat hari Jumaat itu adalah mengikuti atau meniru apa yang dibuat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika masuk hari Jumaat. Ini mungkin sebahagiannya kita kongsikan insyaallah. Jadi bila dah masuk hari Jumaat, buat apa? Buatlah apa yang telah dibuat oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab jalan menuju Allah Subhanahu wa taala, jalan menuju ridha Allah ini semuanya tertutup, melainkan jalan mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu Imam Junaid Al-Baghdadi rahimahullahu taala pernah menyampaikan satu kalam hikmah. At-turuqu ila Allah kulluha masdudatun illa ala man iktafa asarar Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Jalan menuju Allah ini semuanya tertutup. Ya, semuanya adalah tertutup, melainkan ke atas orang yang mengikuti jejak langkah kaki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang nak ibadah menyembah Allah dengan betul-betul, pastinya kena mengikut apa yang telah dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau disabdakan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini paling kurang sunnah-sunnah ini kita buatlah paling kurang di hari Jumat. Ini sunnah mingguan istilahnya. Seminggu sekali mungkin kita buat, yakni ketika hari Jumat. Dikatakan min adabil Jum'ati, daripada adab-adab ketika hari Jumat, al-iktisalu ala kulli muhtalimin, mandi ke atas setiap orang yang sudah balik. Sambutlah hari Jumat dengan cara membersihkan diri dan mandi. Maka ada satu riwayat an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu taala anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala waslul jum'ati wajibun ala kulli muhtalimin, muttafaqun alaihi. Riwayat Bukhari, Imam Bukhari dan Imam Muslim. Nabi bersabda, mandi hari Jumat wajib hukumnya ke atas muhtalim. Bukan sunnah lagi, muhtalim wajib. Muhtalim siapa muhtalim? Muhtalim yakni yang ada hadas besar,
yang junub. Kalau tak junub sunnah. Kalau tak junub hukumnya sunnah. Maksudnya apa? Kenapa disebutkan wajibun ala muhtalimin? Ini ada yang tersirat. Artinya apa? Artinya kalau hari Jumat buatlah perkara yang buat engkau mandi wajib. Faham ya? Yang ada istri faham. Yang tak ada istri tak boleh buat juga, ya haram. Tak ada cara lain melainkan dengan istri. Jadi kalau hari Jumat, jadikan kamu orang yang junub, memiliki hadas besar. Dengan cara apa? Memanfaatkan pasangannya, istrinya. Sebab pahalanya itu sangat besar bila dilakukan di hari Jumat. Ini anak hasil hari Jumat, bukan anak hasil Covid. Hari Covid orang tak boleh keluar ke mana-mana. Nak main kat sana tak boleh, nak main kat sini tak boleh. Lala sekali main isteri je. Tu yang ramai anak lahir selepas Covid. Tak ada mainan. Kalau sekarang kita dah banyak mainan sudah. Kan? Alhasil ini secara tak langsung anjuran kalau hari Jumat itu kita berhubungan dengan istri. Sehinggalah kita mandinya bukan mandi sunnah tapi mandi wajib. Ibadah ini mana yang afdal? Ibadah wajib ke sunnah? Yang wajib lah. Mandi mana yang lebih afdal? Mandi wajib ke mandi sunnah? Ya mandi wajib lah. Kemudian macam mana kita nak mandi wajib? Kahwin lah. Lepas kahwin, ya tahu sendirilah cerita selanjutnya. Ya. Saya dah kahwin Ustaz, dah meninggal, cari lagi. Tapi alhasil disunahkan untuk mandi hari Jumat. Tapi jangan lupa mandinya selepas fajar. Kalau mandi sebelum subuh itu belum masuk kesunahan mandi Jumat. Jadi masuk kesunahan mandi Jumat selepas fajar. Masuk azan subuh saja, masuk waktu subuh, masuk juga waktu mandi Jumat. Dan yang penting juga niat. Nawaitul ghusla liyaumil jum'ati. Sahaja saya mandi untuk hari Jumat lillahi ta'ala. Paling afdalnya mandi ni bila kita dah nak gerak ke masjid. Paling afdalnya. Tapi kalau nak mandi selepas subuh, itu pun dapat kesunahan. Bila mandi tak niat, ia tak dapat pahala. Sama dengan orang basuh muka, basuh tangan, sapu kepala, basuh kaki. Awak niat wudu tak? Tak niat. Ya sudah dapat basuhan saja. Tapi bukan dikira wudu. Sebab ibadah ini memerlukan niat. Kalau tak niat, tidak masuk pada ibadah. Kalau bukan ibadah, tak dapat pahala. Jadi mandi Jumat dilakukan selepas fajar, selepas subuh, kemudian disertai dengan niat. Itu adab yang pertama, mandi. Yang kedua, taklimul adhafir wa nadful ibid wal kil'anati wa qassu syarib. Yang kedua adalah memotong kuku, gunting kukunya di hari Jumat. Wa nadful ibti, dan mencabut bulu ketiak. Kalau larat lah, kalau sakit jangan dicabut ya, dicukur. Tapi sunnahnya nataf. Natfun ini ditarik, dicabut. Orang dulu kan ada dia penarik dia, besi kecil tu apa nama dia. Dicabut, cabut. Sunnahnya dicabut supaya tumbuhnya agak lama. Sebab kenapa? Kalau dicabut tu sampai akar-akarnya. Betul eh? Kenapa Ustaz? Ya, sebab bau tu lama nak bau lagi. Ini kalau ketiak tu, bulu ketiak ni kalau dibiar ya, rindang macam hutan, itu baunya kuat juga. Kalau taman rindang tak apa, kita boleh berteduh. Kalau bulu ketiak, naudzubillah. Tapi alhasil boleh dicukur. Kalau mampu, kalau larat ditarik, dicabut. Baik, ada pengumuman ya. Kereta salah parking, kereta Volkswagen GTI putih, BH
W93. Emergency, tolong alihkan kereta yang menghalang kereta Honda. Mungkin ada jamaah yang ada kereta ni BHW93 GTI warna putih, tolong dialihkan, terima kasih. Baik, kemudian yang natful idbit, mencabut bulu ketiak. Wahalqul anah, dan memotong bulu kemaluan. Halak, memotong bulu kemaluan. Bulu kemaluan menggunakan alat bulu kemaluan gitu. Juga jangan dibiar, kalau dah panjang dipotong. Wa qasus syaribi, dan juga misai. Misai juga perlu dipotong. Nanti kalau dipotong tak dipotong menutupi mulut. Orang Yahudi ini suka misainya panjang. Misai itu panjang sampai mulutnya itu tak nampak. Orang ni senyum, cakap, kita tak nampak juga panjang sangat misainya. Kita orang Islam diperintahkan untuk dipotong. Ukurannya adalah sampai batas bibir atas ni. Jangan sampai menutupi bibir. Kalau memang nak bela misai, bela tak ada masalah. Tapi jangan sampai menutupi bibir bagian atas. Sebagiannya dikatakan halak itu bersihkan, potong terus, bersih aja. Ada sebagian nak bela tak ada masalah, janji hatta yura, sehinggalah terlihat ini humratus safar ni, humratul ini bibir, merahnya bibir, sehingga ternampak. Dan ini disunahkan dilakukan di hari Jumaat. Jadi 4 perkara ni: gunting kuku, mencabut bulu ketiak, memotong bulu kemaluan, dan juga misai, memotong misai juga. Ini dilaksanakan di hari Jumaat. Kemudian yang ketiga, lubsu ahsani siyabi wa afdal bayadu, memakai pakaian yang paling cantik di hari Jumaat. Nabi Muhammad SAW memiliki pakaian khusus yang Nabi pakai di hari Jumaat sahaja. Wa afdaluha al-bayad, yang paling afdal daripada pakaian-pakaian cantik tadi warna putih, yang warna putih atau pakaian yang lain, tapi afdalnya adalah warna putih, sebab warna putih adalah kesukaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat, al-istiyaku wal iktihalu wa masud tibi, memakai suki, iktihal pakai celak, celak mata. Kemudian wa mustatib, dan memakai minyak wangi, parfum. Yang kelima, tabkiru ila solati wal masyi laha bi sakinatin wa wagar. Ini sunnah-sunnah. Bila kita tak mampu buat semuanya, jangan ditinggal semuanya. Bila tak mampu buat semua, maka buatlah sebahagiannya. At-tabkir ila solah, bersegera berpagi-pagi ke tempat Jumaat. Ini juga sunnah, seperti yang dibuat oleh para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum. Wal masyu laha bi sakinatin wa wagar, dan bila berjalan ke masjid jangan tergesa-gesa, jangan kelang kabut, jalan dengan tenang. Sakinatin wa wagar, dengan tenang. Baik. Adamu takhatti riqabal musallin. Yang keenam adalah tidak melangkah ke atas bahu-bahu orang yang solat. Bila datang lambat, dia duduk belakang. Kalau memang ada kosong, jangan sampai melangkah di atas bahu orang solat ni. Alhamdulillah kita ada etika ni. Kita bagi tahu, akhirnya dibagi laluan kan. 3 minit lagi. Salatu ma tayassara minan nawafil, juga disunahkan solat sunnah sebanyak dia mampu. Solat sunnah sebanyak dia mampu. Mungkin dia datang awal, boleh solat duha, ambil 2, 4, 6 atau 8 solat sunnahnya hari Jumaat. Kemudian azan, lepas azan kita solat qabliyah Jumaat. Qabliyah Jumaat 2 atau 4. Lepas solat Jumaat, solat sunnah lagi, ba'diyah Jumaat.
Sebab kenapa? Sebab duha di hari Jumat itu pahalanya tak sama dengan duha di hari Khamis atau hari selain Jumat. Ba'diyah selepas Jumat itu pahalanya tak sama dengan ba'diyah Zuhur. Sebab hari Jumat adalah yaumul mazid, hari tambahan. Istilahnya kita bayarnya 2 rakaat sama atau 4 rakaat, tapi yang dapat tu barang tu lagi mahal, lagi besar. Ya. Ini kalau shopping kompleks, mall besar buat sale. Sepatutnya barang ni kita beli dengan harga 10,000 contohnya. Tengah sale harga 1,000 dapat. Apa yang kita buat? Beratur. Kat mana kan? Pasti penuh mall. Pasti penuh. Ini hari Jumat seperti itu. Jadi bayarnya sama tapi barangnya berbeza. Lebih kualiti dan lebih mahal. Dan juga yang ke-8 al-istighfar bil qiraatil Quran wa zikir wal istighfar. Semenjak selama hari Jumat ini, baik pagi, siang dan petang, perbanyaklah Al-Quran, berzikir, istighfar, dan pastinya al-iksar minas sholati ala nabi, perbanyaklah sholawat ke atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, baik. Dan juga dibanyakkan al-iksar minad doa. Disunnahkan kita selama kita di masjid ini, lintaskan hati kita meminta kepada Allah, memohon kepada Allah segala hajat-hajat kita, segala keperluan-keperluan kita, keperluan dunia dan akhirat. InsyaAllah masa dah masuk waktu azan. Mungkin ini saja yang saya dapat kongsikan. Lebih kurangnya minta maaf, kekurangan dan kasar dalam penyampaian mohon dimaafkan. Jazakumullah khairan katsira. Terima kasih saya ucapkan atas segala perhatian. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.